Mana sih Adang? Katanya mau beli kucing anggora gua. Kopi udah mau habis gelas gua. Masih belum datang juga. Kalau ngomong apa? Belum datang ntar malam. Gitu. Gua ngomong datang ntar sore. Malam begini belum datang juga. Gua tuh banyak sibukan. Kalau kok habis. Padang gimana kok urusannya? Bener. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Juga ada orang ya. Kak. Hei, Jung, lu kebiasaan buat ngagetin gua ya. Apa? Orang udah datang assalamualaikum apa? Dari tadi gue assalamualaikum, lalu lu orang mau nyautin. Diem boy, kopi udah mau habis gua tuh. Jadi orang tak jual kucing. Iya dang, ngomong-ngomong lu jadi orang no kucing gua no. Buset, barusan gue nanyain lu jadi apa orang beli kucing. Tuh kan, lu mau begitu. Kalau orang jadi mau ngomong apa dari sore? Ini sore mau datang kemari. Buset, orang kata gue jadi. Jadi orang? Udah jadi. Oh jadi? Iya. Jadi ngomong apa? Wah, nunggu gudeg. Makanya kalau punya kuping tuh dikerukin. Itu lu tahu. Pokoknya gua mau orang gua mah. Kalau orang harga segitu mah gua mah. Buset. Bocah udah budeg gede ambak. Nah, itu. Itu budeg. Itu lu tahu. Gak tahu orang gue temen lu. Emang lu doang dang temen lu paling ngertiin lah bener dah. Terus apa lagi atau orang yang paling sabar ngelayanin orang budeg kayak lu mah. Kucing jadi orang jual. Bagaimana kalau langsung anu kucing anu gua jual? Lah, kan tadi gua nanyain jadi orang itu dijual. Bagaimana sih dang? Kalau mau jadi-jadi beli ora-ora. Bentar kali ya dang, keramas biar ora gatel rambut mah. Buset, udah gua mah. Udah sekarang mau jangan ngomong be, mana kucingnya gua pengen lihat. Daripada kekedip gue mau nih lihat kucingnya noh sekalian. Buset, dari tadi gua ngomong gitu. Iyalah, gua mau balik gua dari gua yang robot atuh ini mah. Wah, jangan balik kalau lama-lama ngomong sama lu, rumah lu gua goyak sama gua. Itu gara-gara apa gatel balik gua mau robot kan lu. Bener-bener lu suruh ngeliat kucing. Ya udah kadang ngeliat ada kucing. Lu mau di dalam. Eh bro, ah. Kucing lu. Lu kucing di sini depan pintu tuh, lu lihat deh weh. Oh, sidang PA awat lu. Oh, yang PA. Kata lu kucing. Itu kucing di dalam. Mau lu kata kura-kura. Dia PA itu bukan anak kucing. Dia anak kucing. Hidup. Kan gua cara dua belum sama kucing takut. Rumah gua sama robot. Bener buat bocah tua. Buang lari sono lu. Anak murun antara kecebur kayak empang.